2026 Gumbi leengcebiso nosisiPosh officially open. Molweni bethuna. Namhlanje sithetha ngetopic enzima. Abanye izawubahlukumeza, abanye izawubakha, abafuna ukwakheka. Kodwa ke zizinto ekufuneka sithethe ngazo because zizinto esiphila phezu kwazo. Namhlanje ndithetha ngale nto yethu because ke nam ndiphakathi kubo, anditshatanga kodwa ndinabantwana. Le yethu yokuba xa sizala abantwana bethu sibazalele abazali bethu. Imbi, and siyayenza, nam ndandiyenzile. Kwi-firstborn yam ndayifumana ndisesesikolweni. So umama kwanyanzeleka ukuba andikhulisele umntanam wokuqala. But xa wenza owesibini, nowesithathu, nowesine, nowesihlanu, nowesithandathu unyuka, ufuna thini umzali wakho? Ukukhulisile wena, ungulo mntu unguye ngoku. Ngeli xesha yena bemele uba uyonwaba, uzivisa kamnandi yena ngoba ukhulisile abantwana. Kule xesha thina simbuyisele emva, aphinde yoba ngumdlezana. Le wayenze kuthi thina singayenzi but isenzelwe nguye. So ugqiba abantwana bethu xa bengalawuleki sithi wamoshwa ngumama. Ubuphi wena? Kutheni umntwana akhe azamoshwa ngumama akho ukhona? Because umzukulwana uthandwa kakhulu. Umzukulwana uyafekethiswa. Into bezisenziwa kuthi ngoba siqeqeshwa azenziwa kakhulu emzukulwaneni kuba lokhu ngumntana womntanakhe. So nawe ubunozifaka kwezahlangu zakho uzawuyibona uba kutheni bengakwazi ncam usiqeqeshela abantwana bethu ngolu hlobo thina sibawela baqeqeshwe ngalo. Babaspoyile, babathande, babenzele zonke into abazifunayo abazukulwana babo ngenxa yoba kaloku utyiwa yile nimba yoba kanene umntanam naye ngoku ukhuphe umntu. So lo mntana uliqanda kumakhulu. Kutheni le nto sizawuxakisa abazali bethu? Omnye umntu uzawuthi nabo babeyenza abazali bethu into yoba base abantwana koomama babo, kodwa babeqiniseka into yoba abantwana babo bayatya, babegoduka base imali ebazalini babo ukwenzela abantwana babo batye. Thina umshiya umntana nomamakho okanye nabazali bakho bonke, umshiye ungaze uphinde uvele. Xa uphinda uvela uzowushiya wesibini umzukulwana. Kutheni kunjalo? Kutheni sifuna ubenza abantwana kodwa singafuni ubakhulisa, singafuni ubajonga uba baqhuba njani ngobomi, singafuni ubava uba kunzima kangakanani ukhulisa umntana? Kutheni abazali bethu bethwele kanzima ngenxa yethu? Kutheni le nto sisenza izinto singaqiqi? Ngoba xa uqiqa uyazazi xa wenza umntana uba lo mntana ufuna mna. Lo mntana uzawuba ngumntu, funeka ndimnike yonke into umntu ayifunayo. Kutheni le nto ndizawuxakekisa umamam athi ngemali yakhe ayinikwa ngurhulumente yenkamnkam funeka ondle abam abantwana, mna ndonwabile ezidolophini, ndifakele ii-nails, ndineenwele ezintle, ndine-makeup njengoba undibona nje ndimhle ndinje, but umntanam uyarhuqa uvuza imifinya ezilalini, unxiba iimpahla ezindala ziphiwayo. Kodwa urhulumente uyasinika imali yabantwana. Asiyiniki la maxhego sishiye nabo abantwana. Sitya apha kuthi, siyayinxela. Amakhadi wakwaSASSA ahlala koomatshonisa. Kutheni le nto kunjalo? Kutheni le nto abazali bethu ingathi siyabatshutshisa besaphila, bengekafiki nasezulwini batshutshiselwe izono zabo, thina sibatshutshisa ngenxa yoba besizele? Kutheni le nto kunjalo? Ingakumbi yenzeka kakhulu apha emabhinqeni. Funny enough, amabhinqa ngala ayaziyo uba umntana angeza okanye angengezi na, ixhomekeke kwibhinqa. Ngoba urhulumente into asenzele yona inkulu. Yabona urhulumente wethu inkulu into asenzele yona.
ukunika i-family planning for ucwangcisa into yoba ungezinamntana ungekho ready. Iindidi zintathu ifaniphazana. Uyakwazi uthatha iipilisi ukhusela uba ungamithi. Uyakwazi uhlaka inaliti ukhusela uba ungamithi. Uyakwazi ufaka i-implant uhlale 3 years yonke ungamithi. So uyaqeqa ngelaa xesha uba uyamfuna nalo mntana nyhani. Kutheni le nto singenze zonto nje thina? Aphinde phofu kwalo rhulumente shem ukunike izinto ezintathu for free. Wabhatala ne-R2 for into endizithethayo. Kwalo rhulumente shem xa ngokumzisela lo mntana akho aphinde amondle. Uphinde kwawena lo mntana wondliwayo ngurhulumente umthathe umse kumama akho owondliwe ngurhulumente naye. Wena uyaphangela okanye awuphangeli uhlele emadodeni. Uthatha le mali ngenceda umntanakho uzenza mhle ngayo. Please bantwana basekhaya, ingakumbi emzomtsundu because ndiyibona kakhulu apha kuthi. Uyabazala umntana ibe ngathi yinyoka. Akabazi batya ntoni, banxiba ntoni, bayagula baguli, akayazi loo nto. Xhegwazana funeka ngoku liphinde laa nto laliyenzile liyenze kwaba bakhe abantwana. Namhlanje kwigumbi kasesiphosh ndizele into yoba bethuna sinqanda nini, masicingeni bethuna. And into ewesi iyi-1 kuyo yonke le nto siyenzayo, abantwana sibazise emhlabeni bazaba zintoni in future. Xa uzazala umntana ungaphangeli nale ndoda umzalela yona ayiphangeli, ndizawuxhomekeka kulo sasa walo mntana. Nithi lo mntana i-future yakhe izawuba njani? Because kaloku andizukwazi umafoda into yoba aye esikolweni ezirayithi. Ndiyanicela bantu basekhaya, ndiyanicela bantwana basekhaya, ingakumbi amabhinqa nolutsha olu lwethu, because ulutsha uyakwazi umntana uthi ena-20 sena-2 yabantwana. Andimazi noba ucinga ntoni napha kuye when it comes uba uzisa abantwana, because kaloku once ube nomntana indlela ocinga ngayo imele itshintshe. Indlela obenza ngayo izinto imele itshintshe. Namhlanje bendizele loo nto nje ndizothi kuni bethuna masinqandaneni, masinqandaneni. Kamnandi andithethi ngento endingayaziyo, ndithetha ngento endiyaziyo. Nam umntanam ukhuliswe ngumamam efirstborn yam, but ndandimake sure uba ndikhona. Umntanam wayeyazi uba umama uzambona. Xa kufuneka into esikolweni umama uzawufowunelwa ayilungise into yesikolo. Lo wesibini ndimfumenele kum ngowam. So andiyazi ke nina nizawuxhomekeka ekutheni umzali makangabi uenjoyi ixesha lakhe lobudala, ixesha lakhe loguga. Funeka ehle nyuka nabantwana bakho. Abanye babazukulwana babo bababethe, babaxuthele iimali zabo. Abanye be-endaphe bebulawa ngabantwana bethu sibasakubo. Ibuhlungu injalo. Ndiyanicela, ndiyanibongoza oyibukeleyo le video noba kunina, khawuhlale phantsi uyimamele isisi. Uzijonge wena, uzigrumbe phakathi, uzibone uba le nto ndiyenzayo yiyo na. Zama utshintsha mntasekhaya, zama utshintsha. Oomama bethu mabangabi zineni zethu okanye zizicaka zethu, because benza izicaka zethu ngoku. Funeka bona bangabi nayo imali bondle abantwana bethu, kodwa babendle nathi. Ibe nemini emnandi bethuna. Ndiyanithanda ke, niyayazi. Sisiphosh will always love you guys. Nonwabe, sibonane kwi-next video. Please nicinga ngale nto ndigqiba uyithetha. Todos, niyathandwa ke.